gert það tvisvar Blikarnir og Nikolai og Erlingur hér Erlingur með sendinguna til fyrsta marki Daniel Sæjarsjóri að koma Víkingum yfir hér frábæðlega gert Erlingur með magnaða fyrirgjöf og Daniel Sæjarsjóri sem uppalinn hér í kompáinum hjá Blikum kemur byggjadaustur honum yfir hér gæma markbjösi algjörlega geggja og frábæð sending upp í hotnið í laupaleiðina Sjáumvelning og Daniel fyrir marki bótti kemur akkort af staðin sem hún vill fáa og Víkingarnir þegar þeir fengu Oliver Já, klárlega Hér tækifæri hins vegar fyrir Víkinga Birnir Snær á hægri Og hamrar þetta í marki Birnir Snær Ingarsson heldur áfram að skora Og hér kemur fyrsta markmann í uppbótar tíma hér í fyrri hálfleiknum Og það heldur betur ljúk fyrir Víking að fara í hálfleikinn með tveggja marka fórskot. Það heldur betur allt annað dæmi og þarna vinna Víkingarnir boltann. Birnir náttúrulega frábær inn og einn inn á hægri fótinn. Skoti á honum en menn horfa nú á bestundi. Og hér að Víkka bunnið í blá lokið það Gísli Eyjálsson sem að flikka boltann Þarna í stönguinn, eftir það Gísli, sýndist það ekki Viktor Karl. Þau fari í þetta svæði. Höskuldur með flotta hotspinnu og Gísli Eyjónsson skallar þetta í stönguinn, sjötta markan á tímabilinu. Þetta kemur væntanlega og seint fyrir Íslandsmeistarana, þetta betur á eftir. Það var Klæmi Dólsinn sem fór hann það niður í tegnum. Var eitthvað á þetta. Viktor Karl og Höskuldur. Það að jafna myndið. Það að jafna myndið Klæmi Dólsinn. Með bakvartsmyndu hérna og hann trippist það. Þetta ótrúlegt. Fyrir dramatíkinn það. Í kompáinu. Klæmi Dólsinn sem að já var nátt að stóð inn í markinn í kvöld. Í síðasta leik og skautbóttanum yfir markið og línu skorar hér og Ívar Orri hendur bara hreinlega já eða hvað hann að fá skilaboð en feikilega virkja hjá Klæmi Dólsinn og sjáum hvað Höskuldur gerir þetta virkja sig geggja já þetta ótrú tvílitt og annað eins já það bara Það hreinum ólíkindum Og það eitthvað að sjóða þetta rautt spjald